An ech kréie grad gesot, mer komme grad richteg allen zwee bei e Veräin, deen der bestëmmt och um Häerz läit, nämlech d'Ettelbrécker Scouten. Déi hunn nämlech e Fierkel um Spiiss preparéiert. Chris, ass dat da schonn esouwäit fäerdeg? Kënne mer d'Leit erausschécken? Also Camille, et ass schonn ee Fierkel rofgeholl, et ass awer nach eent do an ech mengen, et sinn der nach genuch do. Bei mer ass den André Weinand, hien ass den, ech kucken, ob ech dat elo hikréien, President vun de Frënn vun den Ettelbrécker Guiden a Scouten. Zielt eis e bëssen eppes iwwert Är Fierkelcher hei. Majo, zënter elo 2018 si mir hei derbäi. Mir sinn ëmmer direkt hei op dëser Säit vun der Foire geweecht bei de Päerd. A mir versichen zënter elo enger ganzer Zäit schonn ëmmer eis Fierkelen ze man. Eent Joer ware mer e bëssen ontrei ginn an do hu mer dann en Ochs um Spiiss gemeet. Dee mer awer nach ëmmer net fale gelooss hunn. Et kéint sinn, datt mer erëm eng Kéier een heihinner bréngen. An dat war ëmmer schonn e ganz schéinen Déngen. E Succès ass et op alle Fall, well mir maachen zirka 6 Schwäin, dat heescht Fierkele, pardon, zwee haut, mar 4. An Dir gesitt hannendrun nach eent dréinen. E bëssen niewendrun si se amgaang, dat éischt ze verschneiden. An Dir hutt elo vläicht gesinn, De Kameramann hat jo eng Kéier hei op den Teller gewisen. Et gesäit net nëmmen esou aus, mee ech mengen et schmaacht och nach esou. Dir gitt Iech och vill Méi fir näischt ze verschwenden. Wat hat Der mer virdrun do gezielt? Majo, et ass esou, d'Foire huet, oder d'Organisateure vun der Foire froen, datt mer en hallwe Menü solle man oder presentéieren. Mir sinn dervun ausgaangen, mir maachen e Menü normal. Bësse méi kleng an een deen eppes no wëllt kann eng oder zwou Repasse kréien. D'lescht Joer hate mer een deen der 4 wollt hunn, do hu mer dunn awer bei der véierte gesot e misst eppes Klenges nach an d'Keess maachen. Mee den Déngen huet eis Recht ginn fir et esou ze maachen, well mer wierklech d'lescht Joer näischt ewech gehäit hunn. Mir haten et wierklech gepackt fir sämtlech Fierkel an d'Gromperen alleguer ze verschaffen. Ma ech mengen esou ass dat perfekt. Mir schmaache lo mol wéivill Portioune mer packen, mengen ech. Camille, ech hoffen du bass net ze jalous. Zréck bei dech. Also soll ech der et éierlech soen? Dach, et grommelt och schonn iergendeppes hei ënnert mer. Mee loosse mer hoffen, datt ech dann och nach eppes kréien. Mir si jo nach bis zwou Auer live an dann kann ech mir et dann och gutt goe loossen.